TTAADC Tipra Motha power o tongo. Rang kwrwi, rang kwrwi. Thik tongo. Je rang phaimani tam samung wngkha. Oro omo tini sanani tongmani. Oro sanani tongmani. Kaisa chikonsa dukhoni kok samani ang. Mukti kwlaijaknani kok. Ani Ramchandra Ghat kendroni kaisa bwrwi sago kerosene rwui hor nangmani. ADC no, CM no, mung khoino sanai ang. Ano sajaya khe sajaya wngthun. Ang bono phone khaisa kha, ani kaisa bwrwi GB hospital o khlai tongo, ang 5000 chubai kha. Ang bono saka bini injection rok nango. 80% khamwi thangkha. ADC o dorkhasto swi ang nije tunui rio. Ang nije tunui kabu. Phone o bono saka kisa ridi. O bwrwi ni kaisa injection ni dam 4000, 10 ta nango. Bwswk sanction wngkha saiman 2000 taka. Othocho ekini ni sanction ni list o killa ni khai 7000 taka sanction wngkha. Tangwi discrimination. Rang kwrwi khai jotono soman khe ridi. Kebo khai 7000 mannai. Kebo khe 2000 mannai. Omo da? Omo choli maya, omo tei khe party ragwi mangla. Party o borok tongla. Ranjit Debbarma sub zonal, zonal chairman West District ni. Zonal chairman ni recommended by onek borok upokar wngkha. Ang zonal chairman hisabe financial assistant ni bagwi borom gwnang chini deputy CM no rohokai bo ri rwo. Je matro complain kha MDC rok khaikha, MDC ni recommended khaya khai kune financial assistant mangla thunai chini borom gwnang deputy CM ano saka. Aboni pore ang khai rohoka. Ang kaisa recommended khai rohomani MDC ni oro thangka local MDC. Oroni bo recommended khaya tam hin sai roka bwrwi no Ranjit Debbarma zonal chairman soi khaikha ang aro khaya hinai. Omoni bichar wngkha. Uda wngkha. Ei lo obostha, party ni obostha. Omo wngkha ang norokno tabuk sai khwnarwmani kok se. Omo wngkha ei obostha party ni. Organization no kwrak khlainani hinkha kai chethorwi bui, chethorwi sukrubui salainani nangnai. Omono party plenary o sanani. Tini norok oro kwbangma phaikha. Oroni hoite norok tamo sikka nawi para amchaio songothon khainai sadi. O bason khnama bai simi. Tamo khainai norok, ano sadi. O party plenary bai. Onek borok kok sanani bagwi kha dujagwi tongo. Ang saimano. Borok sujug kwrwi. Mo bai khai mutwi khaiwi party. Tini party kaisa kuisu yakarwi thangkha. Party kaisa kuisu yakarwi thangkha. Khoroksa leader Kumar Halam ano sao, "Darunji, Maharaja bai malaina khe ang Kisan Koloi ni permission da nana nangno." Omo sao ano, o party o kuno discipline kwrwi, aboni bagwi ang party yakar sinai hinwi sao. Thang paikha. Jara party yakar thangkha, tangwi thangkha, tamni bagwi thangkha. Omono bo chwng chethoro nainani dorkar tongo, party ragdi nai hinkha khai, party no bwskango jodi kwrak khainani thangkha khai. Organization ni somporke ang kisa sanai. Zonal, sub zonal level o je committee khawanai, kaham kok ani kuno apos kwrwi, opos kwrwi, ang birodita khaiya. Kintu chini omtwino je chini kaisa kaisa sub zonal ba zonal o kwbang kha khai ang nukha o je kisu ani je obhiggota. Aro walaimung phaio. Secretary se ekta bisi kobo block o soi jona hinkha khai, bobo secretary, bobo secretary. Meeting khlai di hinwi khe borok khai tikhlai maya. Tikhlai maya. O neta simi bike dehek phaiwi dukjak phaio. Borok khai tubui maya. Sutrang post bangma bai songothon toriya. Samung tangnai se kaham wngna nango. Administration ni somporke bo ang kisa sanani muchungo. Jehetu Tipra Motha ADC o khomota o tongo, oboni somporke bo ani kisa sanani muchungo. Omoni sikang tei kaisa Khumulwngo chini party office kaisa khaijak Khejur Mura o. Omo khoroksa engineer ni pai tongmani. Aro chini party office tangjakha, sara engineer ni bisingo alochona wngo. Omo bwtwi chini kaisa borokni jaga pai tongmani bungjakno norwi aro party office tangkha. Tamo lab wngkha chwng aro party office tangwi? Chini image barikha, Bubagrani image barikha, party ni image barikha. Party office to chini tong ble, buini ni jaga no tangwi dokhol khai chwng aro nok tangna ba. Omo bai amtwi khai chini wngkhoya. Ang Maharaj ni thani onurodh khainai. O je jaga malik, bono kiphilwi no nungkhon party office bini jaga no. Ang chwng tabuk ADC o khomota tongo, jotono khakla bulaio, Tipra Motha Bubagrani twiphang bai khomota wngkha. 2.5 bosor wngwi tongo. Onek elaka o sudu rang kwrwi, rang phaiya, state government riya. Kintu je phaima bai simi tangwi samung tangjakya. Udahoron ri sawana, ani Ramchandra Ghat, Poddobil Bazar, open market, oro Poddobil ni kebo phaikha, khwaini phaikha bwsani kisa, Poddobil ni iko tongo oro, borok saimano. 6 mas bo market open repairing wngya. Concern department engineer no phone khaikhe romya, mobile bondo. Chini EM rok tongo, department twi tongo, tam khai? Tamo khai? Khobor nai maya da? Ani Ramchandra Ghat o duita sub zonal wngnani kok. MLA hisabe ang chithi rikha. 17ta VC ni chairman ni soi riwi CM ni aro chithi rikha. Tini sik porjonto sub zonal kwtal abo notification khlaijak ya kho. Joto jagani khaijak baikha, Ramchandra Ghat o khaijak ya kho. Ani thani copy tongo, tangwi khaijak ya. Omtwi khe cholino. Omtwi khe cholino. Morokno jodi sukrubwi salaiya hinkha khe chini party no thinango romwi narwknani, borokni bwkhano romwi narwknani belai khe kothin wngnai takhukrok, songramni takhuk bukhukrok belai khe kothin wngnai. Chini party ni bobiswtno twi se ang kok sao, ani personal hamnani chanani bagwi ang saya. Chini party ni bobiswt jodi kaham khainani hinkha khe chwngno ma khainai. Ani kok painani nungwi tongkha. Sub zonal, zonal o tabuk je post tongmani, abono joint chairman tongmani, vice chairman tongmani, abo remove khainani kwlaio. Tamo output tong nwng joint chairman ni oi zonal o? Bono maso maso 9000 taka beton riwi tamo bo output tong? Vice chairman noni kono kam kwrwi zonal o tabuk, zonal o kam rohorjakya. Abo wngya? Na ke, kun sana da? Na kuch bolega? Dom ne dena chahiye. Sikri manglai Ranjit Debbarma na, kiriya kebno bo. Keni humki na kiriya. Zonal chairman to borok pistol painai tongo. Kiriya. Obo onek dukhoni kok. Sutorang ang sanani muchungo, ano chajakya phunugwi mano, hamjakya phunugwi mano, nangkhai ang oro nokhor thanai, oro nokhorwi thanai, ebo chajakya wngwi mano. Ang tei kok saliya, aswk no hambai jotono no. Are, ayang si live.